Sudah lama ya aku nggak upload YouTube. Sekarang aku mau pergi ke Amsel Squishy. Itu adiknya Hyo nggak jelas, oke? Assalamualaikum dek, apakah ini Amsel Squishy? Suaranya kecil banget. Di mana shopping bagnya kak? Ini dia. Oke. Boleh ngevlog nggak dek? Oke. Ini yang ngekrek ada diskonnya nggak kak? Oke. Oke, kita squeeze dulu, kita coba dulu pertama. Wow, ada roti gulung. Oke. Dan next ini ada ayam. Situ ada ibu-ibu. Kalau ini ada BTS BTT1. Next, ini ada kursi yang ini udah banyak cracknya. Oke, kata adiknya nanti kalau ini squishy-nya itu nggak ada yang slow satu bakal dapat gratis. Oke. Wow, bright. Aku mau. Ada club bright. Adiknya ngeliatin aku dong. Wah, ini ada telur. Ira. Aku mau belanja telur dulu ya. Oke gak jadi si adeknya itu pergi ke warung sebentar, katanya mau keluar. Mungkin cari angin kali. Mau deh, tapi katanya kalau nggak ada yang slow satu bakal dapat gratis. Aku mau, tapi ini tuh nggak slow. Nggak deh. Wow, ada bright. Ada cake, aku mau. Sama ini ada Lucky Squishy. Tuh si adeknya udah dateng. Lama kali si adeknya dateng guys. Mungkin dia kemana lah gitu. Mungkin dia cari angin. Adik cari angin adik. Ya bosan dia sini mulu guys. Ya dia kan ngejual gitu. Ini lumayan lah, jadi aku mau. Wow, banyak kali. Ini ada, wow, imut banget. Yang ini homemade ya dek? Iya. Oke, aku mau beli. Ini nggak salah, jadi aku nggak mau. Dia tetap nggak mau. Masih ada yang lubangnya, jadi aku nggak mau. Nah, ini ada roti biasa, tapi lucu, jadi aku mau. Jadi btw aku siap mandi ya guys, makanya ini tangan aku tuh berumbulan. Nih rambut aku basah. Wow, ini telepon apa foto deh? Telepon. Wah, mungkin itu HP kali. Kalau ini, wow. Dek, yang kayak gini bisa ada diskon. Oke, ada diskon, bisa dapat diskon ke tadinya. Oke, berapa persen tuh dek? Makan pagi dan puasa. Oke, 99% setelah adeknya ngitung-ngitung. Ada pizza, tapi imut gitu walaupun nggak slow. Tapi kata adeknya bakal dapet mainan ya dek. Oke, empat lagi. Ini ada, keras banget. Aduh. Kita kesini. Dan ini ada, ini es krim rainbow ya dek? Iya. Mau.
Ini roti rainbow ya, Dek? Aku nanya mulu. Ya aku kan nggak tahu, aku pengen tahu gitu. Kalau ini tuh cake slow. Jadi aku mau. Ini tuh susu gantung ya, Dek? Iya. Indomil gitu. Tapi ini tuh nggak cukup, makanya mil adek buat ya, Dek. Iya. Ini ada video. Aku mau karena slow, ada Facebook. Sama ini ada purple. Ini biru apa purple, Dek? Wah, ini dia. Oke, aku masukin dulu. Pau. Jadi mau aku kasih dulu ke adeknya. Dek, ini totalin. Ira. Harganya 1,9. Ira. Oh iya, ini ada mainan untuk kakak. Makasih, Dek. Adeknya baik banget. Sini, Dek. Makasih ya, Dek. Iya, Kak. Oke, guys, sampai gini dulu ya. Sebenarnya ini tuh adek aku ya. Kan cuman mau ngehibur kalian doang ya. That is bye-bye.